Banikwe uphumaphele abanikazi bespaza shops abangabemi bamazwe ngaphandle naledi Soweto ukulandela ukusweleka kwabantwana abahlanu nekutyholwa ngelithi basweleke emva kokutya izimuncumuncu abazithenge kwesinye sezispaza shops. Badutyulwe babulawa kudubulwano namapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal abarhanelwa ababini bebekhangelwa mayelana nokubulawa kwabantu abasixhenxe eHigh Flats kwinyanga ephelileyo. Athelekisiwe ngokusesikweni namhlanje amaqela aza kungquzulana kwindebe ye-curling knockout kumsitho ubanjelwe eSandton eGauteng. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje ndaba ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Bakhonjwe indlela abanini bespaza shops enaledi Soweto namhlanje kulandela ukusweleka kwabantwana abahlanu uxeshikweni wesithandathu echacha kubi esibhedlele kukholelwa kuba abantwana batye izinto ezimnandi bebezithenge kwenye ezivenkile ngecawa kanti kulindeleke ukuba abantwana bafihlwe kumngcwabo odibeneyo. Abahlali abalugcwabevu ngumsindo bakhombe indlela abanini izivenkile zasekuhlaleni zabemi bangaphandle enaledi eSoweto. Oku kulandela ukubhubha kwabantwana abahlanu ngelixa omnye esachacha kubi esibhedlele emva kokutya izinto ezimnandi ebebezithenge espaza shop. We're quite aware of Operation that it is not the first time these incidents are happening here in Naledi. Even the last time, there were no resolutions because when we were complaining to the relevant stakeholders and public institutions and the presidency to say, can they implement proper laws to govern these shops and do things properly? As a community, we felt this has been happening quite regularly and quite often, and there is nothing and these people are keep on trading in our townships. Kambe zilijaja ligazi inhliziyo zabazali abaswelekelwe ngabantwana. Umama ke usuke wamdonsela ngaphandle wambona ukuthi hayi akasese right. Wamthela ngamanzi camanga ukuthi uzakwethuka. Avuswa ngamanzi labandayo. Azange savuka. Bese sekephelelwa ngamandla. She couldn't talk, she was choking up and she was turning the eyes and now the mouth also was turning and everything in there, Now I'm battling to get the eyes not to close. And I'm trying so hard to get the mouth to be straight, and I even tried to put mouth to mouth, trying to put some, pressure in there, but I could see she was fading away every second. Every effort I'm doing, she was going away. And until I now look at her, and she was now going slowly, until the last, kick where now I couldn't do anything. I saw my daughter die in front of me. Inkulu baphathiswa yephondo laseGauteng uPanyaza Lesufi uhambele iintsapho zamaxhoba. And they must also be assured about the work of the police. Fortunately, I've worked with this investigative unit on many cases. There is no case that is assigned to them that they don't crack. And I'm crossing my fingers that they will crack this particular case. Aba bantwana bacuthele ubomi nguMonica Sathege obenethoba leminyaka, uNjabulo Msimango obeneminyaka 7, uIsarho Mabode obeneminyaka 7, uZinhle Masilela obeneminyaka 8, uKarabo Rampo obeneminyaka 9, ngelixa enye inkwenkwane enesixhenxe seminyaka isilwela ubomi bayo esibhedlele. Yanga imiphefumlo yabo ingaphumla ngoxolo, amapolisa aqhuba uphando ngesisiganeko. Azawungcwatywa ngaxeshanye ngosuku olungaqinisekiswanga kwiveki ezayo amaxhoba amathandathu adutyulwe ngecawa egodini kuQumbu eMpuma Koloni. La maxhoba ahlaselwe ngamadoda bexhobe efamacala ngethuba bebambe intlanganiso kwelinye lamagumbi esikolo kule lali eshukuxa indlela azawusebenza ngayo njengesiqhelo ukuzulazula agade imfuyo yawo. Ngo-April abahlali basungula iqonga lokulwa nobusela bemfuyo emva kokubona ukuba ziyaphela izibaya zabo ngamatutu. uNtsikinoyi usiqulunqelele ingxelo.
Amanye amalungu ayinxalenye yebutho elilwa ubututu bemfuyo apha egodini afike kwangonyezi kwesi sikolo samabanga phantsi ilugongqozo nalapho lwenzeke khona oluhlaselo ukuzawucoca igazi ebelithe saa kwindawo awele kuzo la maxhoba. Uba uThobile Mhlekwa nosele ephumile esibhedlele okwangusihlalo webhodi yolawulo usithubele indlela asinde ngayo noxa nje esibonisa umonzakalo osengalweni nakufutshane nentso. Siye sabalekela kweli cala apha emvakaleni kulapho basigqibele khona apha. Abanye ke siye baphuma sajikela sajikela ngapha saya sofumana ikroba lephezulu ukuze sisinde. Usapho lakwaSotsho ngaye luphulukene notata walo nonyana wakhe kanti unyana wesibini ofumene umonzakalo uphumile namhlanje esibhedlele. Ndiye wafika unyana wam lo kumisa esibhedlele wafike wandivusa wathi mama kuyadutyulwa afikile amampondomise ndigijimise esibhedlele. Ndafuna imoto ngolo xesha ubaba imgijimise ndafona utata kwayibamba utata wakhe ifoni ngolo xesha wathi loo moto zigqithe ngam nam ndiyafa kule ndawo ndikuyo. Kuba nje intlanganiso ngabathunywa beofisi enkulu baphathiswa abezemfundo isebe lokuhlaliswa koluntu elentlalontle yoluntu umasipala waseMhlonto namapolisa kuboniswana ngendlela ekuzawuncediswa ngayo amaxhoba malungiselelo okungcwaba. Silapha ke sihamba no-social development ene-social workers zakhe ne-caregivers zakhe sihambe sibashiya ke kule mizi ukwenzela bacholachole yonke into efuna ucholachola enosincedisa ke kubeni sizobe into ethi sizabancedisa njani na ubheka phambili. Kanti icandelo elijongene nolwebulo lwemfuyo emapoliseni lithimbe iinkomo ezine mzini uthile nezichazwe njengengaqondakaliyo indlela ezifike ngayo. Akukabikho mntu ubanjiweyo kodwa amapolisa asekhondweni labarhanelwa. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya egodini kuQumbu. Kudilwe kwabulawa abarhanelwa ababini namhlanje nababefunwa ngamapolisa ngokuphathelene nesiganeko sokubulawa kwamalungu osapho asixhenxe kuquka nabantwana ababini eHlokozi eHigh Flats ngomhla we-11 kule nyanga iphelileyo. Isitethi samapolisa KwaZulu-Natal siyanaba. 2 suspects who were wanted in connection with the killing of 7 family members, including 3 children, at Hlokozi in High Flats on the night of 11 September this year, were shot and fatally wounded during a shootout with police on St. Faith's Road in High Flats on Tuesday afternoon. Police were following up on intelligence when they spotted a vehicle fitting the description of the one that suspects were said to be traveling in. Police signaled for the driver of the vehicle to stop, but instead of obeying lawful orders, the suspects fired shots at police officers, and the police were left with no other option but to return fire in self-defense. During the shootout, 2 suspects were shot and fatally wounded. After the shootout, it was also discovered that there was a woman inside the suspect's vehicle who also sustained fatal gunshot wounds. A rifle and a police-issued pistol were found in the possession of the suspects. The operation is continuing in search of another suspect who narrowly escaped arrest on foot. Kanti ke mawethu sithanda ukulumkisa abo banenhliziyo ezibuthathaka ngemifanekiso elinqaku lilandelayo. Isebe lemfundo esiseko KwaZulu-Natal lithumele igqiza elizaqhuba uphando kwisikolo samabanga aphakamileyo iThabela High School ePinetown eThekwini okuze emva kokuthi ndiko ushicilelo lwevidiyo nalapho amakhwenkwana amabini ebonakala exhaphaza omnye umfundi embetha. Isitethi sesebe lemfundo esiseko kweliphondo Sakhile Mngadi uthi abazali kufuneka babe nolwazi ngokuqhubekayo kubantwana babo esikolweni ukuthintela iziganeko ezikumila kunje. Le video imasikizi idale isankxwe nalapho kubonakala kuxhatshazwa umfundi ngabanye abafundi ababini. Isithethi sesebe lemfundo esiseko kweliphondo uMnumzana Sandile Mngadi uthi isebe lezemfundo kufuneka lithathe amanyathelo angqongqo ukuqhubisana neziganeko ezikumila kunje. Schools need to take a strict stance or a hard stance on things like bullying so that they begin to sort of change the tide of what we've been seeing in the province. Violence in our schools is out of control, and so strict, and no tolerance stances need to be taken across the board. So I think that the suspensions are welcomed. Umngadi uthi
Obu budlobongela ebantwaneni buphenjelelwa zizinto abazibona ekuhlaleni okanye kumakhaya abo. Kids don't just become violent. They come from communities that, breed violence, and they see this violence and then they enact that violence in schools. And so parents need to be more involved in the education of their schools and their children, and communities need to be more involved in what goes on in schools, so that we don't see these instances of violence occurring again. Umhlali wakule ngingqi nochaze esisikolo njengezinye eziqhuba kakuhle kakhulu uthi ukuziphatha ngolu hlobo kubeka esichengeni ukhuseleko labantwana besikolo kunye nootitshala. Njengelungu lomphakathi okwenzeke eThabela esikoleni ukubona abantwana belwa bexabana kwenza kungabi khona ukuthula kube nokusaba. Abazali sebeyancikaza kuyimanje ukuthatha abantwana babo ukuthi bangabesa endaweni esikoleni esifana njengalesi. iThabela esinye sezikole esenza kahle kakhulu ngokwemphumela kaMatikeletsheni. Kodwa lokho esikubonile nami ngathuka ekhasini lomphakathi wakanyuswa ngaze ngathumela ukuthi hayi esinye sezikole umuntu afanya sivakashele ukuyozwa ukuthi ngempela kwenzekeni. Sigxowe kabukhali esisenzo sehle kwesisikolo ukanti usapho lalamatyendyana amabini luthi luza kuphawula kuphela emva kwenhlanganiso yalo nesebe lezemfundo kunye nebhodi elawula isikolo. Sesibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uzibhebhethile ingxelo zokubamba bizele usihlalo walombutho eGauteng umnumzana Phanyaza Lesufi kwinhlanganiso engxamisekileyo izolo ngelokuxoxa ngamadaba phakathi kulombutho. Umbalula kuvakalise oku kwinkomfano nondaba nalapha ewaphefumla ngeziphumo zenhlanganiso zekomiti ye-ANC nejongene nokusebenza kwalombutho. Uphinde waphefumla ngevoti yebhunga lesixeko saseTshwane nalapho kulindeleke kuba kunyulo sodolophu omtsha emva kokususwa kukaSilius Brink. I-ANC ithi thetha nawo onke amaqela ngenzame zokuseka urhulumente eTshwane okukuza phambi kwevoti yebhunga lalo masipala nalapho kuza kuvotelwa usodolophu omtsha oza kungena ezihlangweni zikaSilius Brink. I-DA ifuna uBrink abuyiselwe njengosodolophu kodwa i-ANC ithi hayi khona. The working committee fully supports the need to put in place the type of government of local unity that can urgently address the pressing concerns of the people across the city. Umbalula ukwazikhabila izityholo zomsantsa phakathi kwalombutho nosihlalo walombutho eGauteng uPhanyaza Lesufi. Kutyholwa ngelithi uLesufi ebesengxakini kulombutho ngenxa yezimvo zakhe ezingekho mnandi kwaphela kurhulumente wobumbano. Comrade Phanyaza presented himself to the officials of the ANC and provided an explanation that was accepted by the officials. This is consistent with the organizational culture of the ANC. Umbalula ukwakhale ngokungakwazi ukuziphatha kwamalungu athile nekhokelele ekubeni amalungu e-ANC adize imfihlelo zeliqela. Iyavuza i-ANC. Ivuza vu. Akhondo i-ANC ngaziwayo because abana respect for umbutho. Umbalula ukwathi unolwazi oluphangaleleyo ngamalungu alombutho nafuna ukushiya i-ANC ayokuzimanya ngeqhina lomtshato nombutho i-MK nokhekelwa ngulowo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma. Iza kubekwa kwikhaya layo lokugqibela e-Acacia eTshwane ngomgqibelo imvume yomculo wokholo uSolomon Molokwane nowaziwa kakhulu ngelikaSoli Moholo. Molokwane ubhubhele esibhedlele kwiveki ephelileyo emveni kwengulo emfutshane eneminyaka engama-65. Ungeniswe esibhedlele ngesaquphe emveni kokuphehlelela icwecwe lakhe eBotswana. Usapho lwakhe luthi inkonzo yakhe yesikhumbuzo iza kubanjelwa eState Theatre ePitoli ngomso ngentsimbi ye-11 kusasa. Usapho lwakhe lumchaze njengeqhula nomuntu ebengayithandi ingxabano kwaye ukunduluka kwakhe kushiye ubunzima kusapho lwakhe. Lungene kusuku lwesibini udliwano-ndlebe lwabagqatswa abathandathu lwekomishoni yeenkonzo zenkundla eJSC ukutsho kwizithuba zejaji ezivulekileyo kwiinkundla eziphakamileyo. Olu dliwano-ndlebe luchotshelwe intloko yenkundla yomgaqo-siseko uJaji Mandisa Maya yayamalungu ekomishoni akabanikanga thuba lokuphefumla abagqatswa ngethuba ebabuza imibuzo ngalo msebenzi bafake kuwo izicelo zengqesho. Bekubile udonga abagqatswa bezithuba ezivuleke kwiinkundla eziphakemeyo bezama ukuphendula ngobuchule imibuzo yovavanyo lwekomishoni yeJSC. Bazityanda igila ke becacisa ngemisebenzi asele beyenzile kweli candelo
kwaneenjongo zokufuna ukubekwa kwezi zikhundla. When I joined, I took it upon myself working very closely with the court manager and solicited the assistant from the OCJ. We successfully managed to secure the 5th floor in Johannesburg. We have gone so far as finalizing all the plans. Everything is there, everything is ready. We're going to have additional 5 courts and additional 5 chambers. And we're also going to rearrange the office spacing. You acted as a judge? That is correct. Where? Just tell us about your acting stints. Yes, I acted initially in 2012 at the end of the year, 2013, and it was for 2 5-week periods. And thereafter, in 2022, that was at Durban High Court. And in 2022, Chief Justice, I acted on 3 occasions. That was 2 in Pietermaritzburg High Court and the last one in Durban High Court. Umantyi Efran Khalil ubuzwe imibuzo kwakhona ngamalungu ekomishoni nalapho ibonakele engakwazi ukuyiphendula kwinto edizwe ukuba kukungabi nalwazi ngokuba ijaji. I'm trying to understand, does this candidate actually know customary law? The question started with Commissioner Nongonyana, and then Commissioner Malema localized it to marriage, and I'm trying to broaden it. Now, the sense I'm getting is that you're not actually familiar with the rules applicable to resolving evidentiary disputes and legal disputes in customary law. Well, what I would do is, I'm not sure, you mentioned about the Constitutional Court, but the way I would approach is like any other matter. I would just do as much research as I could to understand and appreciate it, and then make a ruling on it. Omnye wabagqatswa uphekwe sophulwa ngemibuzo ibengu-advocate Vusumuzi Msiwa nalapho azingombe isifuba ngokuba ngumakhwekhwetha emsebenzini wakhe. Utsho esithi akawoyiki umsebenzi nokuba ubekwe ndawoni na, ukanti luza kuqhuba uluvavanyo de kube ngumhla we-10. Athelekisiwe namhlanje amaqela azakungquzulana kwindebe ye-curling knockout kumsitho ubanjelwe eSandton eGauteng. Le ndebe ngunyaka wesibini lona iqhuba nanjengoko yaphehlelwa ngokusesikweni kunyaka ophelileyo nalapho yaphunyelelwa siStellenbosch FC emva kokubetha iTS Galaxy ngo-5-4 kwi-penalties. Athelekisiwe ngokusesikweni namhlanje amaqela azakungquzulana kwindebe ye-curling knockout iKaizer Chiefs nenethemba lokuphelisa imbalela yendebe eminyaka elithoba iza kunquzulana neSuperSport United. Ukanti ke iSuperSport United iza kuba yiyo eza kudlalela ekhaya kulo mdlalo. Ukanti amabhakaniya nasanda kuphumelela indebe MTN 8 kule mpelaveki siphuma kuyo wona aza kwamkela abajakazi bePSL iMagesi FC. Ngalixa iMamelodi Sundowns yona iza kwamkela iGolden Arrows. Intshatsheli ezikhuselayo kule ndebe iStellenbosch FC ziza kudibana namaZulu. Ukanti amagqibela kaNkoyi ale ndebe aza kuba ngomhla wama-21 kuDisemba kwibala iOrlando Stadium. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Manibambe ngazibini kuwe Madikela noNcuthe deskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami apha ekhaya ndikwamkele bethuna kwiqonga lam leMuslim nake igama lam kaloku nguThabile Makhaphela uMamthembu. Nantse yamva nje imozulu. Siyayiphawula mbukeli wami apha ekhaya ngojonga lokho ezamva nje izigaleko kuMzantsi Afrika kuphela noko imeko sibekele kakhulu pha kumbindi apha eMzantsi njengapha koFixBay kwasekuseni futhi zezomvula zindudumo ngalo kaloku mbukela melashumi futhi iguquka lamazulu futhi bempela phaya ngorhatya ngala 30 degrees qabeza kusonga usula mbukeli wami ekhaya amaqondo wakho lawa phansi kaloku naphezulu sivule ngephondo lethu lokuqala kuphaka lokho ephondweni laseMpuma Koloni nje umsitha phako Burgersdorp futhi zimvula ngumoya obhudla kakhulu phakathi futhi beqhutya kakuhle ngala 12 degrees abikho amafu qabaqaba ngamafu kakhulu phako Kaladokhwe ngo-16 degrees kanti ke bona phaya ephondweni laseFree State ngomsa amazantsi futhi njengaphaka lokhu incamo yelaphondo ovelcome phaya nenginizo kuphupha ngo-14 degrees kwasekuseni futhi kusanetha kusabanda futhi ngala 30 degrees phaya emva kwedinala kanti ke bona phaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso njengapha kwimpuma yelaphondo ko-Oudtshoorn amazantsi phakho kwasekuseni futhi lishumi nje ubukele ekhaya likhathwa sesixhenxe kanti kuyakutshisa noko pha ngorhatya futhi ngamashumi 3 azakhatshwe sesasithoba
benjenje phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso kumantla phaa kokurumani kwasekuseni futhi ngo-16 degrees kusethi phaa xa besoka iminyabo sehle njalo shuka phaa kokhimbali futhi neziphaluka ngelashumi njembukele ekhaya zelikhatshwe kaloku lona sisithandathu baphila ngolu hlobo phaya ephondweni laseNorthwest ngomso phaa koTosca futhi amazantsi naseFryburg ekuseni futhi loo ngqina naphaa ka-14 degrees zezo mvula zibekwe kakhulu nje yonke lamva kweminya ngomso ngamashumi mbukeli ananye bona ke phaya ephondweni laseRhawutini ngomso kumantla phaya eTshwane ngo-13 degrees ekuseni futhi ngorhatya kusatshisa kamnandi noko noxa kusibekele impela phaa ngobusuku kwakhona ngala 30 degrees eJohannesburg phaa kuncam kube bubanda phaya ekuseni ngala 12 degrees bukela wam ekhaya xa sinyuka sijonga ngokubanzi phaya ephondweni laseLimpopo ngomso zimvula phaa kophalaburwa qabaqaba ngamafu nje yonke intsasa ngo-16 phaya ekuseni futhi baluva losuku lwabo kakuhle noko ngamashumi njembukeli wam aze abe nanye bona phaya ephondweni lasempumalanga ngomso koMiddleburg kwasekuseni futhi ngo-12 degrees kusebanda mpela naphaya emalahleni kwakhona futhi ngelashumi nje likhathwa sesibini kuyabanda kakhulu phaya e-Ermelo neziphaluka ngesasithathu bukele ekhaya okokugqibela nqa kuphaya kaloku KwaZulu-Natal ngomso koLadysmith ekuseni futhi ku-19 degrees kuyabanda eNewcastle ekuseni futhi ngo-11 kanti okokugqibela phaya ePongola futhi ku-17 degrees mna thanda kangaka xesha limyoli kanti ngawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 bayabuya ke oxa bethu ngomso nezindaba zethu.